lukurokno naikolmano karwi hodani barjano nahari tongkha hastini TSR Jawanrok TSR Indian Reserve 8 Battalion Rokni shaktharmung bai dolai hangkotni Manikpur amchayo health camp khlaijaka o shak naithani wo tongkosong lukurokno kusuno manjakmani nokjaka Tripura kami amchayo haste hapangni samung tangtutoino hodani samung tangnani yagri laikha hasini TSR Jawanrok Purnoda ruwaja kami tei thuya chandro amchayo kaisa health camp luajikha borokno chubakha dolai hangkorni CMO health camp medical officer Dr. Sahil Deborma tongkha TSR Jawanrokni bukhago manjakha deputy commandant Rajesh Bardhan tei NB Muajamal Hossein borokni logiwo khorok siba TSR Jawanrok bo tongkha Jawanrok umor chakrarokno health camp tubuna tuninani chubakha o health camp khorok dok chithamno saknai nangmani bithi burai bakjaka abono kari health camp khorok chukuchini malaria screening test khlaijaka amjogui khorok brini sago PV positive manjakha borokno bo bithi bakjaka Manikpur PSC ni asuk simia TSR Jawanrok kami amjaini rungsrungnai rokno srungjaknai manai khwnai bakha gunda khobai kabang mano chubachu khlai no tongo hasuk amchayo obutei health camp khlai manugui hambai yafarka tongkosong lukurok Bureau Report News Now